pagyamanan da ka amami nga nain langitan apo ti daytoy manen nga kanito iti maminsan pay nga gundaway apo pagyamanan da ka iti kinaimbag mo iti biyag iti tunggal maysa kada kami nga ure pay iti baet apo ti pasamak apo iti daytoy nga pamilya nga isu nga nakaurnungan mi mamati kami apo nga sika ti ikan kanayon nga mati kakaadda sika apo ti ikan kanayon nga mga aywan at agyaman kami apo ti gundaway nga panang pagsasarak mo iti tunggal maysa kada kami ket apo ti daytoy nga rabii numan pay basit laeng ti gundaway apo nga panagkakadwami nga magyaman kami iti ayat anaritna iti tunggal maysa kada kami agyaman kami iti dayjay talged iti tunggal maysa kada kami nga uray kadagiti kakastoy nga gundaway apo ket mabalin mi nga ipakita apo ti ayat iti tunggal maysa iti nagbabaitan mi apo saan laeng nga iti dayjay panagkakabagyan mi o Dios nga uray pay apo iti kastoy nga wagas na sikapit pagmaymaysaan da ka apo nga dayawen ken itanok apo baitan ti kastoy nga sitwasyon agyaman kami ket kararag mi apo iti daytoy nga kanito nga ti pamilya apo nga nakapasamakan daytoy nga pasamak o Dios ket itultuloy mo ida nga aywanan ibatim kadakwada apo ti ragsak o Dios ket ituloy mo ida apo nga liwliwaen o Dios agyaman kami nga uray pay apo iti gundaway met apo nga inted mo kada kami nga inmay ken ti panagawid mi agyaman kami ken ka nga sikat ang tutuloy nga makikaadda ken mangaywan kada kami ti dalan mi o Dios iti panagawid mi ket masangkutan mi dagiti pamilya mi apo nga addaan iti napya nga salunat ken uray met kada kami iti panagawid mi Dios agyaman kami ket sika nga rod ket tutuloy apo nga mangiparit na dayta nga ayat iti puso ti tunggal maysa kada kami agyaman kami ket dagiti damanen apo ti dinawat mi nga may kapumet lang tinapateg na naga niya po mi nga Jesus dinawat mi amin dagitoy amen yes tuloy tayo nararag ayan